34 angdeng Karbi Lammet Amei Tiripi ningkan esek ameipi nini kechok angdeng katalon pon. Nepi alam ne chinghon chenam pu athepi en ponsi Karbi Lammet Amei Tiripi ningkan esek ameipi Woksong Hornbill Aklam along Arkoi niphai 20 arni pen pangcheng ponsi jaimek ateng pen pini adap Karbi Lammet Amei asong alama ingthur ponsi sai angdeng kedo-an angdeng angdeng vangbom. Lapen labangso Lammet Amei kepadopon along news pherangke abutung atum pen prekjam prekjam ahavar pen nangkachetongdun atum aphan karjupon alamthe arjupon ik sinang. Vothatlangso pen Rajan Ronghang, Diphu pen Pankaj Deka lapen Sarthe Hanse, News Fast Karbi Anglong. Aphrangsi News Fast kelang arat aphan kardom pajirlo. Nepi alam ne chinghon chenam athepi en ponsi non neli kedo labangke Nijang Karbi Anglong Voksong pathu aklam alongsi dolo. Lapen 34 angdeng ningkan esek Karbi Lammet Amei, ameipi pini patumi pen nangpangcheng pen pini abangke lama kangthur asai angdeng ansi damlo. Lapen prekjam ahavar pen mate prekjam aro amei pen punon, longri amei pen punon, ke-ongdung arat atum pini nangchetu lapusonsi kedam kevang lapuson ama armung theklonglo. Lasi labangso Lammet Amei along kopi kosonsi kachingki kachingvai pon ma lapen nangkedun arat atum aphan pusitame labangso Lammet Amei along nangchetongdun atum kopi koson pensi nangchetongdun ma, labangso aphuthak alanglitum aphan arjupon ik sinang. Lasi kadokave pusitame nelitum News Fast pen nanghumridunlo lapen nangtum nanglangdun ik bonta. Lasi abangphu kaprek, abangpi kaprek atum aphan nangchetongdun arat atum aphan arjupon ik sinang. ৰাইজকে আমি ইয়াতে আমি আমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ, যাতে সকলোৱে আহক, চাওক, আমাৰ সংস্কৃতিবিলাক চাওক ভালকৈ, এইখিনিয়ে ক'ব খুজিছোঁ আৰু। হ'ব দিয়ক। ধন্যবাদ। Amei along abangke prekjam ajati atum mate akhei kaprek atum pusitame nangchetongdun. Lasi non alanglitum pen pusitame lapuson a-Lammet Amei nangkebi abangke choro re un-e, labangso amei atiripi pen nangkedanglok, labangso tirikam amei atum aphan choro re un-e pusi damlo. Lasi non puthot ilitum hithi along kejor kelang kulat along tame arjudam ik sinang. So kulat nangpidun. Oh, nelitum abangke ladak Vothatlangso West Karbi Anglong pensi dak kulat nangpidunlo. Tangte labangso kulat nangpidun kopi amei along lo? Non nelitum kebipon abangke la kulat nangpidun abangke Karbi Lammet Amei alongsi nangpidun iklo. Lammet Amei alongsi nangpidun. Oh, kalang. Tangte kejor kelang labangso aphuthak kenang, kenangne labangso aphuthak nangli ahin pen kopi kosonsi pachinidamji? Non amat ke di nelitum patuve ajo si nanglelang mati di, patuve ajo nangle pen lalo asapso, mane la ghonta isi hini angbong pen pusitame nelitum mane asapso longponlo lapen ke padap pusitame nelitum lapu asapsap nangponbomlo, lasi ningthelo je non nini dolang, pini pen nithom dolang apot lasi ansose nangponpo pusi ningthelo, nelitum ta la-an khelo pen evang lasi ningthepon. Nangtum labangso kejor kelang aphuthak abang kalanglo. Tame lammet lamchong aphuthak nangli ahin pen kopisi pudamji? Lalo ilitum ke di la Lammet Amei pulotangte ili Karbi akhei aphan kapachingthur mate ansose mesen me-et pen keklem kedamji lapen ili Karbi alam pusitame ansose pachethangji aphansi labangso mane amei pusitame aningkanvang pusitame ningkan esek pen ephong abang biponlo, lasi choro parpiklo labangso ahin ardi kipi pen kebipon apot pusitame, lasi neli ahin pen ta la ansose mane ili Karbi alam pusitame alam aki pusitame pachethangji aphansi neli ahin pen ta bor-idunpo lapen rat aphan ta choningrilo labangso ahin abang ardi pipon ansose pipon thun nangji pusi. Anun mama. Jang sita nangjirpo aphan gift kepime ke sa. Laso la Karbi gift jacket. Kipi talang. Kali ta neli ninghan pon pinoi. Pina vang la, pini kali, pina rado la. Ate nangli muffler pon ikoi sala non trending bom muffler lake. La only 600 after discount only 530 rupees. Sama muffler lo bom. Lake non trending lo sa, non la new lo lake, ate new lo nangli pon ik tha. Colour abhi ma ke. Colour do sir, colour do lake, nangli match pipo sir. Kali lo, nelitum abang ke, Sarmar atum abang ke, akelo ke, sir, kele. Sarmar, oh, kalang sir, Sarmar. Sarmar. Parang kopi boleh. Mana 500 lo? Oh, 530 only sir, after discount. Oh, sir, Thank you. Nelitum ke Diphu Lumding Road pensi kevang. Ladak ingdeng phlikep Karbi Lammet Amei Bhoksong ahavar along. 34 angdeng along labangso Karbi Lammet Amei ningkan asek amei kebipon along abangke alanglitum heloving mate Diphu ahin pen punon mate prekjam prekjam ahavar along pen putame, kejor kelang Karbi apindeng asumpot kachingthang, kopima Karbi atum kachingthang nangji apindeng sumpot abang alanglitum nangjordunlo, nanglandunlo lapen kenang kenangne aphan det alanglitum abang kapathedam kali. Karbi ajutang ajubat apindeng sumpot ansose chan nangji, nelitum ale lok aphan le kevang kali pusi alangtum pen pudamlo. Lapen hala kethurmi ave atum pusitame pindeng sumpot abangke chinivek nangji, jongsi chinine pulo tangte kethurmi ave atum abangke asim parok mate akhei kaprek adeng sumpot si rimnun rongji pu pensi alangtum abangke labangso athepi enam pensi nepi alam ne chinghon chenam pu labangso Karbi Lammet Amei along nangchetongdun pen alanglitum havar arat atum aphan pusitame kevangjilang apor abang ansose armu nangchetodun nangchethordun nangji pusi alangli pen pudamlo. Lasi puthot abangphu kaprek abangphi kaprek along arju pon-ik sinang. Pi angdeng Karbi Lammet Amei ningkan asek ameipi along labangso konat ahavar pensi nangchetongdunlo? Neli ke pudam pura Duar Amla havar lo, setame neli ke ene homosti chot alake. Ante nelitum Chinthong alongri pensi kevang. Tame labangso Lammet Amei along nangchetongdun pen nangli kopi kosonsi kamathadam mate kethekdam long? Neli kamathadam abangke ilitum nim rakom aputhak ta dolo, pen ilitum jutang jubat asong pen kemeji pu aphansi nelitum nangchetonglo. Tangte jutang jubat asong pensi kepudam pusi nangli ahin pen pudamlo. Tangte labangso Lammet Amei aputhak havar arat aphan nangli ahin pen kopi kosonsi kapachinidamji? Oh, neli ahin pen. Lammet Amei aputhak kapadopon pen kopi ale longji ilitum aphan? Neli ahin pen pachinidamji pu ilitum jo Lammet Amei pulote ilitum la ansose la non ove kimi atum ilitum along la non ove barim atum along nangcharlidun pulote ansose ilitum paphrang ponji pusi neli chinidam. Lo, labangso Lammet Amei nangkebi labangke ilitum aphan mepik angthek lo, lapen lapuson jongsi nangbibom pulote ilitum alammet lamchong lamthu lamdok abang ansose nangtang alang nangdang alang lapen nangchopo pusi alangli pen pudamlo. Lasi puthot abangphu kaprek aphan arju pon-ik sinang. Neli ke abangke Punja Borpathar havar pensi vang, dak ma committee ma dak dodunlo, dak Bhoksong nangbi ke mepiklo, ilitum Karbi Lammet Lamchong, ansose Karbi Lammet Lamchong paklang chanji pu aphansi neli ta chorodunpik, lasi aro ansose monit ta vangthupik nang ba Karbi la Lammet Lamchong kepachanji aphan do-an a-Karbi ta cherap chetodun pen ansose armu chopaklang nangji pusi neli ahin pen choningri iklo. Armu pate kapaklang aphan chot ma mate Lammet Lamchong kirim aphan tong nangli pen, nangli ahin pen pudamji? Armu paklang chot ta kalilo, Lammet Lamchong lake lam lun ke ilitum ansose pachan nangji pu aphansi neli ahin pen ke choningri iklo. Inut abangphu abang arjulo, inut rong asar lo, mate labangso Lammet Lamchong along ke aro amei pusi alangli pen pudamlo. Lammet Lamchong amei jongsi nangbibomlo pulo tangte ilitum ansose Lammet Lamchong ingchoji pusi pulo. Lasi puthot inut abangphu lammet alangli abangke inut tokbangpo, hirbangpo abangphu lo, alangliphan le labangso aputhak arju pon-ik sinang. Nangli aphrangsi labangso Lammet Amei along nangli penang ahirjir ketok ta dolo, labangso aphuthak nangli ahin kopisi pudam Lammet Lamchong aputhak? Kardom, neli nangtum ahin pen nelitum, neliphan nangkarju neli ning arong parpik lapen ning the parpik. Lason nangkarju ke ilitum Karbi Lammet Lamchong kachinghon parpik pen ilitum kapangdangji mate kapeleng unji pirthe along kapethang unji aphansi nangkarjulo pusi neli ning the parpiklo. Lasi laso alam abang neli puji ke ilitum Karbi akhei atum, ilitum Lammet Lamchong la-an ake-ongpi mate la-an kangchopi ingbodet na pu pensi labangso amei athai kebi pusi neli ning theklong, labangso amei athai aphan neli ning thedam. Lapen la nangli penang ahirjir ketok dam dolo, theklonglo, rat atum ta theklonglo. Labangso aputhak nangli havar arat aphan ansose kevangjilang apor abang nangli anu kaprek aphan kopisi kosonsi pachiniji havar arat aphan? Lalo ahoklo, neli labangso hirjir ketok lapen hirjir chot kali ahoklo, non nangli labangso alam kapinpur dam, neli lahai lamkan lapen lamarjan sitame neli sonselo. Lasi labangso kasonse abangke neli det labangso kasonse pu abang chokche, anuttin setame labangso kethurmi ove mate kethurmi arisomar okorjang atum thu setame ne risomar okorjang lang pu mathathesi lahai aketok akelang abangke un-an ke Karbi alam aki kapangdangji aphansi labangso ilitum aketok kelang, ilitum ahirjir amondir lapen ilitum lam arjan punon lapen lam kan punon, lake ilitum lam achu kethap pon pen ilitum lam, ilitum kapachethangji aphan akenangsot pusi non akai mate non a-ove kimi atum aphan ta neli choningri parpik lake. Amat nangli abangke konat ahavar pensi kevang, nangli men tame kethan ikji ma? Kardom, ahok tema neli men. Tame kelang arat nangchini ja tahai, lasi nangli havar pen kevang, konat ahavar pen ma lapen nangli men kethan ikji. Kardom, ahok lo, neli men abangke Harsing Kro lapen neli Jirikindeng pensi kevang lapen neli dak Karbi Lammet Amei longri amei along abangphu neli. Lasi kedo ke neli ke ahok lo, Jirikindeng pensi vanglo. Lasi neli labangso alam abang kadokave aphan sitame neli kapachini ke amo pen ipubom lahelo, anuttin akorte ingjir atum ta la neli akeklem ason mate neli akeklem ke lake ahok lo, pangdang othekthedetlo. Sitame non neli par laheihui ahirjir lamjir kapangdangji aphansi neli kadokave akorte ingjir aphan ta neli choningri parpiklo. Alangli men chethanlo, Harsing Kro pusi chethanlo. Lapen alangliphan abang kachinine abang ave tahai. Alangli hirjir ketok pen nangkedanglok, tomoso ketok pen nangkedanglok, lapen film tame kabondalo. Lasi alangli kethek chot kali, anut kaprek, abangphu kaprek, abangpi kaprek, bihek thihek amumar atum pusitame ansose bor-i pensi Karbi alammet lamchong, Karbi alam aki pen nangkedanglok, pirthe Karbi keplang pen nangkedanglok, labangso aputhak kachini mate ansose kapangchoma kenangsot abangphutin ta bor-i rep nangji pusi alangli pen pudam. Lasi nelitum alangli pen kethan apot alangliphan choropiklo, lasi puthot abangphu kaprek mate abangpi kaprek aphan arju pon-ik sinang. Nangli ahin pen kopisi pudamji? Choro-iklo, ladak nelitum la Duar Amla angkang, la Duar Amla constituency along abangke kedamtang suri ningkan 1995, 1995 ningkan aphrang laso bilo pusi pulo. Te bonsitame laso aphi pen abangke non hiri bilongle pinlang, lasi pining la ingdeng 34 nangbi apot nelitum la okol dak Bhoksong pu pen nelitum Duar Amla arat abangke kadokave Central Committee atum chorolo, lapen havar amei atum nangchetongdun, lapen dak la aru amei atum nangchetongdun aphan sitame dak nelitum kadokave cherap cheto pensi nelitum kadokave kedo kethak adim sitame nelitum patumi pen, nelitum ingsamjin pen kedo thak adim sitame nelitum boha basung me thikpi pamelo. Lasi kadokave aphan sitame neli ahin pen neli la kedo kethak asanchom neli a-convener iklo. Lasi la non komat mene kevangji atum an sitame la pini abangke nelitum receive lang mo la 3 baji anke. Lasi komat ne jongsi kevangji atum sitame nelitum receive ponpo. Lapen lasi kadokave sitame neli ahin pen la Karbi Anglong pupilo atok anno kedo-an Karbi sitame laso lammet lamchong emethang lam aki abang kapachanji lapen ansose pachingthurji aphan abangke kadokave sitame nangcherap chetodun ponsi neli chunilo. Lasi kadokave Karbi arat sitame nang pining ason dak thak kadokave nangchetun cherapdun pusi neli ahin pen chunini ponlo. One, two, three, go. Lapen ladak nelitum aphrang pen nelitum dak local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM akehai Prabhat Chandra Taro sir sitame ladak Duar Amla angkang along ladak la Bhoksong abangke atok pira perthelang, lasi ladak ke kosonsi kebilongji ma lapen isi abangke manghu meme lapen ingnek ta meme. Athe non kethurmi ariso ejang atum abangke lammet amei kopi lammet amei along si alangtum nelitum aphan question mane nangkarju atum ta do. Lasi ladak abangke la nelitum kachinghon nei, ning chethe nei lo itum local MAC mane Karbi Anglong Autonomous Council EM kikhidun bom akehai sir Prabhat Chandra Taro alangli dak kevan pen abangke kadokave sitame emelam ikilo pu pen kadokave ta non abangke dak nangbi-kok pen abangke kachini dopo pusi ning thedon lapen ansose kevangji asengkan lo pu sitame nelitum ladak Duar Amla arat pen sitame nelitum sitame kacherap chetodunji aphan abangke neli ahin pen sitame kadokave la Duar Amla arat aphan neli ahin chunul ponlo. Athe ladak kevandet abangke dak Tirikam amei pulo, itum local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM lo, alangli dak Tirikam amei along sitame alangli ke mei pulo, Tirikam amei pulo. Lasi ansose non kevangji aphrang an sitame la sir itum havar, itum alongri ansose pachingthurji aphan abangke neli alangliphan tame suri suri ke dak nangbi pipithek apot neli alangliphan tame suri suri kardom pajirlo. Angphu aphan labangso 34 angdeng Karbi Lammet Amei kebipon aputhak abangke isi manghu meme lapen matha un-e pinpen labangso Lammet Amei kevan ke kopi pulo ma labangke Wanong Doram lapen kikhidunbom local MAC mate akhai Prabhat Chandra Taro kabor-idun pen ajoksi labangso Lammet Amei vanlo. Lapen labangso Lammet Amei vanlo pusitame kopilo Lammet Amei ke pusi penang ke-ongdung atum abangke arjulo pusi pu. Tame labangso Lammet Amei nangbidet pen abangke ke-ongdung atum abangke kachinilo. Lapen pini abangke labangso Lammet Amei nangbidet pen abangke lam eki pen nangkedanglok, pindeng sumpot pen nangkedanglok, lamthu lamdok, lammet lamchong name ansose chinipo pusi alangli ning chepathelo. Lasi kevangjilang apor pen pusitame abang nahok adim le binon, Karbi Anglong atok an along le binon Karbi Lammet Amei pulo tangte suri suri armu bihek thek amumar pen nangkedanglok, sarpi sarpo kedo-an name cheto chethordun pensi labangso lammet lamchong ansose Karbi lammet lamchong chan nangji pusi alanglitum pen ningjedamlo.